is very good. The swing works, the Oracle again. Quite brilliant from Simon Jones. What a great piece of reverse swing. That's some piece of bowling, I can tell you. Getting it to go both ways. This one has come back sharply. Well outside off stump there, but not there. That's some piece of bowling, I can tell you. It's 263%. Ha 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 ha